Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG menyebut, puncak musim hujan pada tahun 2023 terjadi pada bulan Januari hingga Februari. Usai periode tersebut berarti puncak musim hujan telah terlewati dan intensitas hujan berangsur menurun. Prakirawan BMKG Stasiun Meteorologi Ahmad Yani Semarang, Anistia Malinda Hidayat pada Rabu 1 Maret menyatakan, pasca puncak musim hujan maka pada bulan Maret memasuki masa transisi dari musim hujan ke musim kemarau. Meskipun hingga saat ini BMKG belum menemukan gangguan signifikan pada masa peralihan musim, namun diperkirakan pada masa transisi ini akan berpotensi terjadinya angin kencang. Memang untuk bulan Maret itu kalau di kami secara klimatologi masuk ke dalam periode pancaroba atau periode transisi. Jadi dari musim penghujan di periode DJF Desember, Januari, Februari menuju ke periode kemarau di Juni, Juli, Agustus. Jadi memang ini 3 bulan ini bulan-bulan transisi ini atau bulan-bulan pancaroba. Kalau kemudian merujuk ke data bencana dari BNPB di BNPB itu memang untuk bulan Maret potensinya untuk banjir itu masih ada. Kemudian yang lebih banyak itu adalah tanah longsor dan puting beliung. Sementara itu pihak BMKG memperkirakan awal musim kemarau di Jawa Tengah terjadi pada bulan April mendatang. Musim kemarau periode tahun 2023 diperkirakan lebih kering dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya. Dari Semarang, Jawa Tengah, Suryo Wicaksono, Kantor Berita Antara, mewartakan.